Hello viewers, aji bi moi nurukhi kena apni khan ke moi la notun video te welcome kuri ase. Aji tu dusra nohoi, moi khan etu Sheoba te Western Yimkhiung laga mini Hornbill etu celebrate kuri ase. Tate jai kena ki ki lobole ase moi apni khan ke olop dikhai dibo. Etu karne apni khan sob pra etu video tu last tak skip nokuri kena sai dibi de koi kena apni khan ke request kuri ase. Aji tu sabi, didi moi khan jabole ase de. Che sabi. Etu moi la dangor baba la bacha ase. Moi khan jabole ase. Etu pra jabo moi khan. That carried our people through generations. Long before stages and microphones, our ancestors gathered under the open sky, singing, dancing, giving thanks for life, rain, and harvest. And today we stand on that same foundation, carrying their legacy forward. On behalf of the Western Yimkhiung Hoho, we humbly and warmly welcome our special guest for today, Shri Zale Rio, IAS retired, Honorable Advisor, Urban Development and Municipal Affairs, Government of Nagaland. Our tribal guest for today, Western Sumi Hoho, Jakroma Public Organization, all leaders, special invitees, cultural troupes, and every individual present here today. Your presence honors this festival and strengthens our community. Ami khan laga Yimkhiung laga etu Rongkhim tai sundur hua pra sob manu bhal pai. Kunuba jat tu takhan official te use kuri. Hoile bi etu tu ami khan laga great great forefathers time te pra Yimkhiung laga traditional shawl. Kon pra bi etu alag te use kuribo napare. Etu ami khan laga shawl tu hoi, sob pra uribo pare. Hoile bi as an official, etu tu Yimkhiung laga official shawl ase koi kena etu bi janai di ase.